Qiz uydan ketayotganda ota yuragining bir qismi yoz, bir qismi kuz bo'ladi degan gaplar to'g'ri ekan. Hozir o'z oilangni qurish uchun ota uyingdan ketyapsan. Yaxshi bor deyman. Ammo shuni bilginki, otang doimo shu yerda. Otang tog' kabi, tosh kabi doim ortingda. Aslo unutma. Qachon xafa bo'lsang, suyanishni xohlasang, ota desang bo'ldi. Men eshitaman, qizim. Yetib boraman, qizim. Kelib mendan qizimning qo'lini so'rading. Men senga ikki ko'zimdan birini yulib beryapman. Ikki qo'limdan birini. Ikki oyog'imdan birini kesib beryapman. Joningdek asra. Avval Allohga, keyin senga omonat. Бүгін, міне, өлкемізде үлкен той, үлкен жаңалық. Дәулетлінің қос қонағы бір келер дегендей, бүгін Abdukarimovlar shańaraǵında Bahram aǵamız benen Shaydaxan apamızdıń Roza qızına sırǵa salamız hám de aq pátiyaların berip uzatamız. Endi elimizdiń dástúrlerine qaray, qızımızǵa sırǵa salıw ushın qızımızǵa eldiń dástúrindegi sıńsıw qosıǵımız benen Roza qızımızdı eki jeńgesi menen ortaǵa mirát etemiz. Marhamat. Raxmet kóp-kóp. Jáne bir márte toylar oń bolsın, qutlı bolsın. Jáne bir márte assalawma áleykum, áziz miymanlar, qurbı-qurdaslar, quda-qudaǵaylar. Mine, búgin Roza qızımızǵa uzatıw aldınan sırǵa salamız. Mine, elimizdiń sol dástúrlerine qara, qudaǵaylarımız ózleriniń jaqsı niyet penen alǵan brilliant sırǵaların tayarlap turǵan eken. Eger de usı jerdegi jas úlkenlerden ruxsat bolsa, sol qudaǵay óziniń brilliant sırǵaların Roza qızımızdıń qulaǵına taqsa. Márhamat, quda-qudaǵaylarımızdı kútpektemiz, ózleriniń sırǵaları menen kelip, usı jerge Roza qızımızdıń qulaǵına sırǵaların taqsa. Márhamat, sol uzaq Qıtay elinen kelgen qudaǵaylarımızdı mirát etemiz. Hám usı jerde qızımızdıń qulaǵına, márhamat, endi usı Qıtay elinen kelgen ózlerimizdiń qudaǵayımız Roza qızımızǵa sırǵasın salamız. Ózim aytaman, mine, jaqsı tilekler menen, jaqsı niyetler menen oń qulaǵınan bismilla dep baslaymız. Álbette, sol elimizdiń dástúrine qaray, jaqsı tileklerdi aytamız. Qızımız barǵan jerinde baxıtlı bolsın, jaqsı, iybeli, tártipli, ádepli kelin bolsın. Qudayım, sonday miyrimli bolsın, kelin emes, qızday miyrimli bolsın. Sebebi qudaǵayımız endi qızımızǵa ekinshi anası boladı. Barǵan jerinde nurǵa toltırǵay, Qudayım, barǵan jerinde nesiybeli, dáwletli qız bolǵay. Álbette, usınday jaqsı tileklerdi, niyetlerdi aytıp, qızdıń qulaǵına sırǵa salınadı. Qudaǵayımızdıń, mine, altın brilliant sırǵaların, mine, Roza qızımızdıń, siz hám ekinshi qulaǵına taǵa beriń, jeńgesi, járdem beremiz qudaǵayımızǵa. Álbette, bul sonday bir tolqınlandıratuǵın momentler, usınday kezde járdem berip jiberemiz. Endi qutlı úyiń, qızım. Al, jáne bir márte qutlı bolsın, mine, júzikleri de qutlı bolsın. Quda-qudaǵayım endi mańlaylarınan súyip, Qudayım, sol baxıtlı bolǵaysız siz hám, Roza qızım, óz náwbetińizde, óz náwbetińizde siz hám qudaǵayımızǵa jaqsı kelin bolǵaysız. Qudayım, úyin nurǵa toltırǵaysız. Ózlerińiz de bizlerdiń balalarımız benen baxıtlı boladı, taxtlı boladı dep atırıptı. Wáde beremen, ana ornına ana bolaman, mehir-muhabbatımdı ayamayman usı qızdan dep atırıptı. Keleshekte biyik, úlgili shańaraqlardıń biri boladı dep atırıptı qudaǵayımız Qıtay elinen kelgen. Jáne de ózin 谢谢大家。 Jáne de aytıp atırıptı, eki jasımız baxıtlı bolsın, úbirli-shúbirli bolsın, keyingi jılları, deydi, kóp-kóp maǵan perzentler alıp kelsin dep atırıptı, onnan úlken shańaraq bolsın dep atırıptı. Jaqsı tilekler qabıl bolsın. Qudaǵay apamızdıń sol tilekleri Alla dárgayında qabıl bolsın, álbette. Endi usı jerde jas úlken apamız bar. Roza qızımızdıń úlken apası, kempir apası, ájesi Totı apamızdan bir aq pátiya alsaq. Totı apamız qayaqta? Totı apa qızımızǵa aq pátiyasın berse. Óziniń baqqan Áshirepı álpeshlegen qızı eken. Wa áleykum salam, toylar qutlı bolsın. Qızıńız sırǵalı qız boldı. Oń bolsın, qutlı bolsın. Qutlıqlap qoysańız boladı. Hám de ózińizdiń jaqsı tileklerińizdi, aq pátiyalarıńızdı qızıńızǵa berseńiz. Totı apadan esitemiz. Qudayım, minekey, qızımız boyjetipti, bilmey qalıppız. Qudayım, minekey, Bahram balam meniń, Shayda kelinim, sodan dóregen mına Roza qızımız, minekey, turmısqa shıǵıp atırıptı. Qudayım, baxıtlı bolǵay barǵan jerinde, Qudayım, izzetli bolǵay, eki jaqqa xızmetleri buyırǵay, qádirli, qımbatlı bolıp, Qudayım, so qudanıń berishi menen úbirli-shúbirli bolǵay. Sol oynap kúlip júrgey, kúlip. Sol kúyew bala menen qosa ǵarıp, Qudayım úbirli-shúbirli bolıp, baxıtlı semyanıń biri bolıp, uzaq ómir kórgey, jasları júzden ashqay. Al mına otırǵan qara kózlerge de Qudayım úylerinde osınday yaqshı kúnler kóp bolıp, mine, osınday baxıt toyında kelip otırǵanıńız ekensizler. Sizlerdi hám sonday kúnlerge jetkergey. Baxıtlı bol, qızım-ey. Áwmiyin, apam, raxmet, raxmet. Alla dárgayında qabıl bolsın. Qudayım, jaslarıńız baxıtlı bolsın. Qızıńız, álbette, baxıtlı boladı. Sebebi analardıń, apalardıń tilegen tilekleri Alla dárgayında eń birinshi náwbette qabıl boladı. Endigi náwbet qıtaylıq kúyew balamız Yan Eminniń óziniń Roza qızımızǵa beretuǵın sawǵaları bar eken. Óziniń sonday altın júzik, brilliant júzik, sırǵaları bar eken. Sonı tapsırıwǵa ruxsat bersek. Da. Ele bizlerdiń sawǵalarımız kóp, deydi Qıtay elinen kelgen, mine, miymanlarımız, quda-qudaǵaylarımız. Márhamat, eger siz tayın bolsańız, bere berseńiz boladı. Mine, Yan Emińdi kútip alamız hám de Roza qızımızǵa óziniń sawǵaların berse. Sebebi endi bul ózge elden kelgen, ózge elden kelgen, álbette, óziniń dástúri. Júrshi, qalqam, seruendep qaytayıq, biz tuwralı úyimizge aytayıq, aytayıq. Men oylayman ma sol arıwdı ǵana, sıylayman kúnlerimdi, gúllerimdi, lala. Aramızda drama, geyde melodrama. Shın ashıqlar nelikten qosılmaydı eken? Túsingenim, mahabbat osınday ma eken? Çiki, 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 seni seviyorum, seni özlüyorum. Çok, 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 çok. Çiki, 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 seni seviyorum, seni özlüyorum. Yok, yok, yok. Sezemen barda, sen meni tańda, ekewimiz aynalayıq, xanshayım. Kúyew balamız kóp ǵana sıyların, kóp ǵana altınların ápkelgen eken, sıyların barlıǵın kórsetti, bilemiz. Endi bul jerde hámmesin taǵıw shárt emes, dedi Roza qızımız. Lekin sol bir korobka etip, sonday altın nematlardıń barlıǵın ápkelgen eken. Raxmet. Oń bolsın, qutlı bolsın hámme sıylarıń. Endi qızımızdı uzatıwdan aldın bizler, mine, quda-qudaǵaylardıń bir-birine beretuǵın sıyları, sawǵaları bar eken. Solardı bir-birine taǵıwǵa kiydiriw ushın, mine, waqıt kerek eken. Sonıń arasında Roza qızımızdı, mine, shıǵarıp salamız. Siz ózińizdiń sol uzatıwıńızǵa tayarlansańız, hámme usı jerge. Quda-qudaǵaylardı mirát etemen, ózleriniń sıy-sawǵaların bir-birine berse. Shaydaxan, Bahram qudaǵay, koreyalı qudaǵaylar, usı jerge kelip, ózlerińizdiń sıy-sawǵalarıńızdı tapsırsańız. Marhamat. Qudaǵaylardıń sawǵaları bar eken. Marhamat. Marhamat, usı jerge jaqınıraq kelseńiz, men betke. Shaydaxan, Bahram. Usı jerde tursańız boladı. Mına jaqqa qarap. Boldı, Shaydaxan. Shaydaxan, usı jerge qarap tursańız. Da. Mine, quda-qudaǵaylardıń bir-birine sıylıǵın, sawǵaların tapsıramız. Marhamat. Qońsımızdıń dárwazası dárwazama qaraǵan. Sol bir úyde bir gózzal bar, jipek shashın taraǵan. Sol gózzalǵa ayta almayman, ayta almayman sırımdı. Bara ǵoysań, anası bar, sen kimseń dep soraǵan. Qońsımızdıń dárwazası dárwazama qaraǵan. Sol bir úyde bir gózzal bar, jipek shashın qudaǵayımızdıń sawǵaların kórdińiz. Qutlı bolsın, oń bolsın. Júziklerińiz, brilliant júziklerińiz, hámmesi qutlı bolsın. Shaydaxan, Bahram, barlıǵı oń bolsın. Jáne de qıtaylı miymanlarımız basqa da usı jerdegi quda-qudaǵaylarına sıylı ózleriniń sawǵaların alıp kelgen eken. Ruxsat etińiz sonı tapsırıwǵa. Mına jerde Nursáwle apamızǵa úlken óziniń sıyı bar eken. Marhamat. Al, jáne de Bahadır aǵamızǵa da óziniń sawǵaların alıp kelgen eken. Marhamat. Úlken qáynenemizge, apamız, ájemizge, Tot apamızǵa hám óziniń sawǵası bar eken. Marhamat, Tot apa, usı jerge kelip, mine, quda-qudaǵayıńızdıń sıyların alsańız. Saw bolıń. Saw bolıń. Jadıranıń naǵashı atasınıń hám usı sawǵaları, sıy sawǵaları bar eken. Usı sawǵanı usı Nursáwle xanım alıp ketse hám de usı naǵashı atasına berse. Endigi náwbet, álbette, Shaydaxan, Bahramnıń náwbeti, ózleriniń qudaǵayına bular hám úlken sıy sawǵaların bermekte. Marhamat. Tulımshaǵı salbırap, qoydıń maǵan bir qarap, kózim kózińe túskende, qaldım-aw dım albırap. Tulımshaǵıń salbırap, qoydıń maǵan bir qarap, kózim kózińe túskende, qaldım-aw dım albırap. Naǵashıń iynińde, túrli naǵıs kiyimińde, biz paqırǵa jol bolsın, ashıǵım kóp keynińde. Naǵashıń iynińde, túrli naǵıs kiyimińde, biz paqırǵa jol bolsın, ashıǵıń kóp keynińde. Tulımshaǵıń salbırap, qoydıń maǵan bir qarap, kózim kózińe túskende, qaldım-aw dım albırap. Tulımshaǵıń salbırap, qoydıń maǵan bir qarap, kózim kózińe túskende, qaldım-aw dım albırap. Aydan aldıń ba shıraydı, qızsań-aw bunsha shıraylı. Barsam úyińe, aǵań bar, tappadım-aw waqtın qolaylı. Aydan aldıń ba shıraydı, qızsań-aw bunsha shıraylı. Barsam úyińe, aǵań bar, tappadım waqtın qolaylı. Qaraqalpaqtıń nesi bar, eń qımbatlı jurtı bar. Qaraqalpaqtıń nesi bar, eń qımbatlı jurtı bar. Kewliniń bir yoshı bar, kúlki degen múlki bar. Kewliniń bir yoshı bar, kúlki degen múlki bar. Otırǵandı tumarday jek kóredi. Qutlı bolsın, oń bolsın sıylarıńız hámmesi, toylarıńız hám oń bolsın. Jáne qudaǵaylarımızdıń alıp kelgen sıyları bar eken, bu jerde dasturxanları bar eken. Sol dasturxanların ashıw ushın usı jerge kelinlerdi mirát etsek, ózleriniń podnosları menen kelse hám de usı dasturxanlardı ashıp, usı jerdegi otırǵan miymanlarǵa da shashıw etip tarqatsa. Marhamat. Roza, bu jerge kelip ketseń. Roza qızımızdı alıp kelemiz. Usınday gózzal, shıraylı qızımız bar. Quda qálese, baxıtlı, taxtlı qız bolǵaysız, Roza qızım. Siziń ózińizdiń doslarıńızǵa arnaǵan sawǵalarıńız bar eken. Usı jerge siziń qolıńızdan doslarıńız sawǵalarıńızdı alsa. Marhamat. Búgin hámme jam, bóleyle xotirjam. Farq etmagin hech ham, asanda-manda pozitiv. Bugun hamma jam, bo'linglar xotirjam. Marhamat, qızlardıń dosları bar ma? Qızlardıń dosları, Roza qızımızdıń dosları bar bolsa, kelip, Roza qızımızdıń qolınan sawǵaların alsaq, Roza qızımızdıń jolın bersin, sizlerdi hám usınday sırǵa salıp, húrmet-izzet penen uzatıw nesip etsin sizlerge. Marhamat, sizlerge hám usınday toylar, uzatıwlar nesip etkey, usınday sıylar. Sonday gózzal, ájayıp biziń qaraqalpaq eliniń qızları kóp. Quda qálese. Jáne bar ma? Jáne dosları, qızımızdıń sińilleri. Al, endi ruxsatıńız benen, qızım, ruxsatıńız benen, endi Roza qızımız benen quda-qudaǵaylar, ata-anaları, dos-yaranları, mine, aǵayin-tuwısqanları fotosessiya qılıp alsa, sebebi fotosessiyadan keyin bizler qızımızdı uzatıp jiberemiz. Marhamat. Sizlerge 5 minut waqıt beremiz. Janıma shashatın sáwle bop júredi men ushın áwere. Barasıń, janasıń. Kúlkińdi ǵajayıp aǵılǵan, dem arasında men saǵınǵan darashım, janasıń. Qanday anadan tuwǵansıń erkem, minezi kórkem. Qanday anadan tuwǵansıń erkem, minezi kórkem. Oylarǵa mazasız shaǵılǵan, alısqa ketkende janıńnan tasıdım, tasıdım, ǵashıǵım, ǵashıǵım. Eń sulıw sezimlerden nár alǵan, meniń ushın jan ediń jaralǵan, súyiktim, bal shırın. Qanday anadan tuwǵansıń erkem, minezi kórkem. Qanday anadan tuwǵansıń erkem, minezi kórkem. Endi elimizdiń, xalqımızdıń dástúrine qaray qızımızdı uzatamız. Jáne bir márte, áziz miymanlar, xosh kelipsiz, quda-qudaǵaylar, xosh kelipsiz. Barlıǵı qutlı bolsın, oń bolsın. jaslarımız baxıtlı bolsın. Mine, Roza qızımızdı búgin áshirep, álpeshlep, Bahram aǵamız benen Shaydaxan apamızdıń baqqan, ósirgen qızın búgin uzatıw aldındamız. Marhamat, ózlerimiz bilesizler, elimizdiń dástúrine qarap, uzatıwdan aldın jaslarǵa jas úlkenlerimiz, ata-analarımız ózleriniń aq pátiyaların beriw kerek. Sonıń ushın da aq pátiyalardı alıw ushın eń áwelem bar men Roza qızımızdıń qasına kúyew balamız Yan Emińdi mirát etemen. Yan Emiń kelip, Roza qızımızdıń qasına kelip, ózińizdiń gúllerińizdi berip, Roza qızımızdı ózińizdiń shep qaptalıńızǵa qoysańız. Marhamat, uzaq elden kelgen Yan Emiń kúyew balamız. Muzıka. Aralay, qalanı aralay, júreyik waqıtqa qaramay. Kerekseń sen maǵan awaday, adamǵa hawaday. Ay, júrshi qalqam seruendep qaytayıq, biz tuwralı úyimizge aytayıq, aytayıq. Men oylayman ma, sol arıwdı ǵana, sıylayman kúnlerimdi, gúllerimdi, lala. Aramızda drama, keyde melodrama. Shın ashıqlar nelikten qosılmaydı eken? Túsingenim, mahabbat osınday ma eken? Chikki, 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 seni seviyorum, seni. Raxmet, raxmet. Ay qızım, ayday qızım, Roza qızım, jaynaǵan meniń juldızım. Endigi ıǵbal baxtıńdı usı baladan tapqaysań. Endigi baxıtlı uzaq ómirge usı jigit penen birgelikte qádem basqaysań, janım, baxıtlı bolǵaysań. Endigi náwbet, álbette, so jas úlkenlerimizden, elimizdiń úlken atalarımızdan, apalarımızdan jaslarımızǵa aq pátiya beriwimiz kerek. Sonıń ushın men ortaǵa úlken atalarımızdan mirát etemen. Máwlen aǵamızdı, Joldasbay aǵamızdı, Qambar aǵamızdı, Keńesbay aǵalarımız usı jerge kelip, jaslarǵa óziniń aq pátiyaların berse. Jáne de úlken, jas úlken apalarımızdan Tota apa, Margarita apamızdı, Biybizada apamızdı, Yangilisha bizlerdiń qudaǵay apamızdı, Aynash apamızdı Almatıdan kelgen, Nursáwle jeńgemizdi Almatıdan kelgen, usı jerge mirát etemiz, ózlerińizdiń jaslarǵa aq pátiyalarıńızdı berseńiz. Marhamat, atı atalǵan aǵalarımız, apalarımız usı jerge kelse. Keshe tuwǵan juldız búgin nur shashıp, gózzallıq tımsalın jámlep ózińe, bosaǵadan búgin aydın jol ashıp, jup gáwharday erer yardıń izine. Eki jastıń júzin jarıq qılǵaysań, kúter seni endi atlar bosaǵań, hámme tilek tiler, baxıtlı bolǵaysań. Jas úlken, kópti kórgen atalarımız hám apalarımız usı jerge kelgen bolsa, marhamat. Máwlen aǵamız bar ma? Joldasbay aǵamız. Máwlen aǵamız, Joldasbay aǵamız bar ma? Máwlen aǵa, Joldasbay aǵa, Qambar aǵa, Keńesbay aǵa bar ma? Pátiya beretuǵın. Máwlen aǵa, Joldasbay aǵa, Keńesbay aǵa, Qambar aǵa, jas úlkenler, so jaslarımızǵa ózlerińizdiń jaqsı tileklerińizdi aytsańız, aq pátiyalarıńızdı berseńiz, jáne de izinen Tota apa, Margarita apa, Biybizada apa, Aysha apalar, Qıtaydaǵan kelgen qudaǵayımız Yanlisha hám de Almatıdan kelgenimiz Aynash apa, Nursulıw tayın tursa. Kele qoyıń, kele qoyıń, tezirek kele qoyıń. Usı aq pátiyaların beriw ushın Máwlen aǵa, Joldasbay aǵa, Keńesbay aǵa, Qambar aǵa bar ma? Boyjetkenmen júrdi bozbala, qasqalıqpен kúler nazlana. Marhamat, mine, Joldasbay aǵamız jaslarǵa óz pátiyasın bermekte. Bismillahirrahmanirrahim, bismillahirrahmanirrahim. Áwmiyin dep qolıńdı jay, men bir bata bereyin, bergende bata ne deyin. Áweli oń Quday ońlasın, malıń menen basıńa hesh jamanlıq bolmasın. Berekeli baq qosıp, birdey óssin mal basıń, nesibeń artıp kún sayın, ózegiń hesh bir talmasın. Jaratqan iyem jal bolıp, pendege kúniń salmasın. Jaratıwshı qúdiret, jarılqawdıń qamın et, qayırlı ómir keshiwdi urpaq násip et. Ǵayıp iyesi silten, názerińdi salıp ót, tar jol tayǵaq kóshiwde járdemlesip alıp ót. Baxıt, dáwlet perzentke hesh bolmasın qásiret, ıqlas penen tilekti Alla qabıl et. Alla taala jorıtqanda jolıńız bolsın, Qıdır ata joldasıńız, barǵan jerde baxtıńız bolsın. Áwmiyin, áwmiyin. Aytqanıńız Alla dárgayında qabıl bolsın. Jáne aǵamızdan aq pátiyaların alamız. Kambar aǵamız. Roza qızım, kúyew bala, mine búgingi berip atırǵan toylarıńız oń bolsın, balam. Qosqanlarıńız benen qosaǵanıń úbirli-shúbirli bolıń. Mine duyım xalıq kelip, sizlerge bir yaqshı tilekler aytıp atırıptı. Sol tileklerdiń bári ońınan bergen bolsın. Úlken bir shańaraqtıń iyesi bolıp, úbirli-shúbirli etegińizden kóbeyip, yaqshı kún toy-tamashalarıńız kóp bolǵay, yawım. Áwmiyin, raxmet. Aytqanıńız kelsin, Alla dárgayında qabıl bolsın. Onda jas úlken apalarımızdan aq pátiyaların alıp beremiz. Totı apa, ózińiz aqlıǵıńızǵa ózińizdiń jaqsı tileklerińizdi, aq pátiyalarıńızdı beresiz. Al endi minekey, mına Fakelge kelip, minekey, toy berip atırıppız. Mına ulım Bahram, Bahramnıń qızı, meniń aqlıǵım Roza, minekey, turmısqa shıǵıp atırıptı. Kúyew balam meniń ekewi, Qudayım qoshılıp, qoshaǵarıp, baxıtlı semyanıń bir bolıp oynap-kúlip júrgey, úbirli-shúbirli bolǵaysız, aqlıq-shawlıqlardı súygeysiz. Paqpańlaram, mamańlaram, áytewir, olaram júzden ashqay, áldińizde aman júrgey. Sol sizlerdiń qızıqlarıńızdı kórip júre bergeymiz. Papańlaram saw bolsın, mamań da saw, aman bolsın, áldimizde aman júrsin. Áytewir, mına aǵayin-tuwǵanlar, tuwısqanlar, qońsı-obalar, áytewir, kóbisi, minekey, xızmette de júrgenler-ám bar. Olarǵa da katta-kattalar raxmet. Bulardı hámmeni osınday toyǵa Qudayım násiyp etkey, Qudayım. Baxıtlı, taxtlı bolǵaysań, qızım. Kelip, áytewir, bizlerdiń hám kónimiz tawıp, qıdırıp kelip, qáynene, qáynatalarıń menen, kúyewiń menen, tuwısqanlarıń menen quwantqaysań. Sol kúnlerge bizler hám kútemiz. Aman bol, saw bol. Áwmiyin, áwmiyin, anajanım, qabıl bolsın. Al, minekey, Rozanay qızım, turmısqa shıǵıp atırsıń. Yan kúyew bala ekewińiz teń qartayıń, teń úlken ata-áje, ul-qızdıń anası, papası bolıń. Shayda men Bahram ne ósirip, qız bala jat jurttıq. Baxtıń bolsın, taxtıń bolsın, hár qashanda baxıt jolında júrgeysiń. Hámmemizge násiyp etsin. Áwmiyin, áwmiyin, aytqanıńız kelsin. Jáne de aq tileklerin beredi. Mına húrmetli toyshı qáwim, barlıqlarıńızǵa mına toy qutlı bolsın. Totı apa, mına aqlıǵıńızdıń mına baxtı baxıtlı bolsın. Qudayım, Bahram, Móldir, mına qızlarıńızdıń baxıtlı bolsın, kúyew balamız benen úbirli-shúbirli bolsın. Sol oynap, kúlip aldarıńda. Sol nemere, shóberelerin kórip, áytewir, toydan toyǵa ulasıp júre berińler. Raxmet, qabıl bolsın. Endi Almatıdan kelgen Nursáwle xanımǵa sóz náwbetin beremiz. Óziniń jaqsı tileklerin aytaman, aytaman dep turıptı kúni menen Nursáwle tileklerime. Kúnge jettiń el men eldi jalǵaytın, uyasınan ushıp shetke samǵaytın. Keshe ǵana kip-kishkentay qız ediń, nona jeńshe dep artımnan qalmaytın. Appaq gúldey, appaq gúldey jaynap óstiń baǵıńda, araylanıp atıp hárkes tańıńda. Kelin bolıp túsken edim, pojantayım, 2 jastan 2 ay asqan shaǵıńda. Sulıw názik qarday appaq kóńiliń, arqalaǵan jansıń áwlet senimin. Batası menen uzatılıp barasıń, Aqbojan dep erkeletken elińniń. Boyǵa jıyıp tárbiya men tálimdi, barǵan jerde qádirley bil jarıńdı. Baxıtlı bol qosaǵıń menen qosaǵar, Allam ózi ashsın deymen baǵıńdı. Apa, jezde, búgingi jasap jatqan toylarıńız toylarǵa ulasa bersin. Barlıq waqıt kelsek, usı úyge toy dep keleyik. Qudaǵay apa, siziń de nebereńiz qutlı bolsın toyları. Aqbojantay, tolqıp sóyley almaydı. Barǵan jerińde baxıtlı bol, baxıtlı qıl barǵan jerińdi. Qadamıń qutlı qadam bolsın. Usı elge kelsek, barlıq waqıt barlıqlarıńızdıń úylerińizge toyǵa keleyik. Barlıqlarıńızdı quwanıshlı kúnde kórise bereyik. Baxıtlı bol, Bojantay. Saw bolıńız, saw bolıńız, raxmet, Nursáwle xanım, sonday jaqsı tilekler, jaqsı aq pátiya, ózlerińiz taqmaq toqıp, qızımızǵa sonı aytıp bergen ekensiz. Raxmet sizge mıńnan bir. Alla dárgayında qabıl bolsın tileklerińiz, niyetlerińiz, pátiyalarıńız barlıǵı. Raxmet sizge. Xalıqqa xabar taratqan, ayat júregin jaratqan, Ájekeyim jasantı, otawda Endi so uzaq elden kelgen biziń qudaǵayımızdı mirát etemiz. Ol hám jaslar ushın óziniń jaqsı sózlerin, aq tileklerin aytpaqshı. Márhamat. 首先感谢大家抽空出来参加我儿子杨一鸣的结婚庆典。首先祝孩子杨一鸣对媳妇一定要好一点。再次感谢大家。祝你们以后在以后的生活中一定开开心心、幸幸福福的。我要对媳妇疼女儿一样疼爱她。感谢你们，感谢大家。 Avvalambor, assalomu alaykum. Bugun hammalaringizga tashrif buyurganlaringiz uchun kattakon rahmat. Ikki yoshlarimizga umid qilamizki, baxt, saodat tilaysizlar. Ikki yoshi uchun umrbod ularni baxtli, saodatli birga qo'sha qurib yashashlarini umid qilamiz. O'ylaymanki, kelinimni keyinchalik o'z qizim deb qabul qilib, birga yashay, keyingi yillarda o'zlaridan ko'p farzandli bo'lishlarini, baxt saodatli bo'lishlarini tilab qolaman. Keyin judayam uzr so'rayapti, ozgina xijolatda. Raxmet, raxmet, álbette, jaqsı tilek, ana tilegi qabıl boladı. Eki jaqsı, álbette, baxıtlı boladı. Sebebi bul jerdegi hámme bularǵa baxıt tilep atırıptı. Apam bir súwretke túsirip alayın deydi. Tek apam ushın. Bir súwretke túsip alsın apam. Basıp ketpeymiz, tek apam ushın. Boladı. Saw bolıń. Raxmet. Bahram, Bahram, Roza qızımızdıń ákesi Bahram bar ma usı jerde? Bahram, jaqınlasańız usı jerge, sebebi endigi náwbet, álbette, eń tolqınlandıratuǵın waqıtlardıń biri, bul, álbette, ata menen, áke menen ananıń jaslarǵa beretuǵın aq pátiyaları, qızǵa beretuǵın óziniń jaqsı tilekleri, aytatuǵın sózleri. Bahram usı jerde bolsa, sol Shaydaxan menen jaqınlap tursańız, sebebi endigi pátiya sózleri sizlerge bermekshimiz. TikTokda dolaşırken bir kızı gördüm. Gözleri ahu, ceylan gibi kıza bak. Belleri ince, saçları sırma. Gözleri ahu, ceylan gibi kıza bak. Bak, bak, bellere bak, elma yanak yüzlere bak. Yak, yak, gel beni yak, taş gibi kızsın maşallah. Bak, bak, bellere bak, elma yanak yüzlere bak. Yak, yak, gel beni yak, taş gibi kızsın maşallah. Yüzleri elma, sözleri nazik, lebleri kiraz. Kıza bak, kıza bak, kıza bak. Yüzleri elma, sözleri nazik, lebleri kiraz. Ah, anasını kızı şu. Bak, bak, bellere bak. Boladı. Endigi náwbet, álbette, aytqanımızday, áke menen anaǵa beretuǵın aq pátiyalarımız bar. Usı jerge, Bahram, turıp alsańız, Shaydaxan, siz hám ketpeseńiz, usı jerde turıp alsańız. Marhamat. Qıyın bolar qız uzatıw ákege. Sıymay keter sezimleri qanańa. Eki birdey ǵamqor bolǵan adamlar, táriyp jetpes ata menen anańa. Alaqanda álpeshlegen ay qızım, baxıtlı bol, kúlimlesin gúl júziń. Kóz aldımnan ketpes seniń jan qızım, maǵan baxıt seniń baxıtlı bolǵanıń, dep turǵan eken Bahram ákejanımız. Bahram, sizge tilek náwbeti, usı jaslarǵa ózińizdiń aq pátiyalarıńızdı berseńiz. Ne deymiz, qızlarımız baxıtlı bolsın, kúyew bala menen úbirli-shúbirli bolsın. Al, sıylap kelgen aǵayinlerge de raxmet. Bárińizdiń úyińizge toyǵa, jaqsı niyet, quwanıshqa barǵaymız. Áwmin, raxmet. Álbette, áke sózi kóp, lekin júregińdegi, tórindegi sózin ayta almay atırıptı. Búgin sonday bir tolqınlanatuǵın kún, óziniń áshirep, álpeshlep baqqan qızın uzaq ellerge, uzaq jerlerge jiberiw onıń ózi ańsat emes. Aytqan tileklerińiz qabıl bolsın Alla dárgayında. Raxmet sizge. Endigi náwbet, álbette, anajanımızǵa. Anajanımız tún uyqısın tórt bólip, qızımızdı ósirgen, alaqanda álpeshlegen, shashların taraǵan, oqıwlarǵa jibergen, mazalı taǵamlardı pisirip, qızımızdıń mańlayınan súyip ósirgen Shaydaxan anajanımızǵa tilek náwbetin bermekshimen. Balalıǵıń kóz aldımnan ketpeydi-aw, birinshi ret ana degen sózleriń. Bul baxıtqa dúnyalar da jetpeydi-aw, qımbat maǵan hár bir basqan izleriń. Baxıtlı bol, qızım, barǵan jerińde. Tilegimdeseń hár bir kúnimde. Ana ushın balalardıń baxtınan basqa baxıt joq eken, qızım, bul dúnyada, dep turǵan eken Shaydaxan apamız óz qızlarına jaqsı tileklerin hám de aq pátiyaların berse. Assalawma áleykum. Bársheńizge, mine, bizler shańaraǵımızda úlken bir bizlerdi sıylap kelgenlerińiz ushın, jas úlkenlerdiń kúni menen aytıp atqan jaqsı tilekleri qabıl bolsın. Jas úlkenlerdiń jolın bersin. Ne qıl deyim, aq qızım. Baxıtlı bolǵaysań, janım qızım. Qıymayman bári seni jiberiwge. Mına kúyew bala, mine sizge júregimniń jartısın julıp berip atırman. Sol júregimniń jartısın ómiriń aqırına deyin óziń menen birge alıp júrgeyseń. Baxıtlı bolǵaysıń, qızım. Raxmet, anajanımızǵa raxmet. Álbette, júreginiń tórindegi sózleri kóp. Álbette, bul kóz jaslar, quwanısh kóz jasları. Eń, eń biyik tilek, eń jaqsı tilek bul ananıń tilegi deydi. Al, álbette, Alla dárgayında qabıl boladı siziń tilegińiz. Álbette, qızımız baxıtlı boladı. Quda qálese, úbirli-shúbirli bolıp, ózlerinen ónip ósedi. Ele sizlerdiń maqtanıshıńız boladı, Quda qálese. Baxıtlı bolǵaysız. Roza qızım, baxıtlı bolǵaysań, barǵan jerińde suwday sińip, tastay batqaysań. Barǵan jerińde ata-anań, eneńe, kúyew balaǵa jaqsı xızmetleriń menen jarasıp, tek ǵana jaqsı sózler izińe ergey. Hámme waqıtta usınday xalıqtıń, eldiń jaqsı tileklerin, aq pátiyaların alıp júrgeyseń. Barǵan jerińde qádemlerińe gúl pitsin. Qudayım, sol barǵan jerińde úylerińdi nurǵa toltırǵaysań, nesiybeli, dáwletli, baxıtlı kelin bolǵaysań. Ekewińiz uzaq, mazmunlı, baxıtlı, taxtlı ómir súrgeysizler. Endi qızımızdı uzatıw náwbeti keldi. Hámme jas úlkenlerden, usı jerde otırǵan apa-atalardan jaqsı tileklerin aldıq, aq pátiyaların aldıq hám de endi elimizge qara, sol dástúrlerimizdiń Háwjar qosıǵı menen qızımızdı uzatıp salamız. Háwjar qosıǵın aytıp atırǵan gezde ata-anaları, ata-ájeleri qızlarımız benen xoshlassa boladı. Marhamat, Háwjar. Sıldır-sıldır qamıstan sırǵım tústi, háwjar. Sin pero, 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 sin pero, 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 sin pero, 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 sin, sin pero, sin pero, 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 sin pero, pero. Sin pero, sin pero, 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 sin pero, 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 sin pero, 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 sin, sin pero, sin pero, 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 sin pero, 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 sin pero, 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 sin, sin pero. Pero, sin pero, pero, sin, sin pero, pero, sin pero, sin pero, sin pero, pero. Sin pero, pero. Bismillahirrahmanirrahim. Duwa. Alhamdulillah, alhamdulillah, alhamdulillah Rabbil alamin. Val aqibatu lil muttaqin, va la udwana illa alaz zalimin. Vassalatu vassalamu ala rasulina Muhammad va ala alihi va ashabihi ajmain. Al, balam, qızım, minekey, qurıp atqan shańıraǵıń biyik bolǵay, bosaǵalarıń berik bolǵay, Qudayım. Alla taala awızbirshiligińizdi bergey. Densawlıǵıńız zor bolǵay, ónip óskenlerińiz baxıtlı, dáwletli xojalıq bolǵaysız, balam. Mine, barǵan jerińnen biziń elimizde aytadı, barǵan jerińe suwday siń deydi, sonday suwday sińip, ónip ósip, Qudayım, aqlıq-shawlıq súyip, bizlerdiń jolımızdı berip, Hajı mama, Hajı baba otırıp júriwlerin násiyp etkey, balam. Qudayım, baxtıń bolsın, ónip óskeyseń, Alla taala toylarıń oń bolsın. Ámin. Qudayım, toylar toyǵa ulasa bersin. Ámin. Kempir, ber. Bizler hajı adamlarmız. Bizlerge ruxsat emes endi beriw mınanday adamlarǵa, sırttıń adamlarına. Awa, endi qabılladım degen soń berip atırmız bizler. Bolmasa qabıllamasa bermeymiz bizler qızımızdı. 他说，如果你不是没收到穆斯林，他们不给你，他们不处理结婚的。 Shaxruxtıń ózi, á? Shaxrux degen qaraǵay inisi. Shay ishiń, otırıń, awqat jeń, shay ishiń. Óziń awqat jey bermeyseń be? Al, endi berdik ǵoy, endi siz berdińiz ǵoy. Áne, áwmiyin, kóp bersin, báreket bersin, esesin Alla jetkizsin, úydegi túzdegini aman qılǵay, shańaraqlarıńız bálent bolǵay, bosaǵalarıńız berk bolǵay, ósip-ónip, aqlıq, shawlıq kórip, bizlerdey úlken baba, mama bolıp júrgeysiz. Biziń zakonda bosqa jibermeydi mınanday. 就是我们的传统礼服，你穿上。 Siz túsiriń. Doppını basıp kiydirmeń. Doppını basıp kiydirmeń. Ásten kiygiziń toppını. Mama. Ay, mama. Eshitpeydi, qattıraq basadı ǵoy. Raxmet. Raxmet deydi, mama. Raxmet dep ayt. Raxmet. Raxmet kóp-kóp. Túsiń, súwretke túsiń.